out the next one. Katuse korter. Scotland. Anyone here ever been to Scotland? Hey! Yeah, some people. Cool, nice. She says, Ollie. Mina võitsin! 186 tükki. Üks neiu võib kindlasti rõõmustada ja tema nimeks on Kristiina Kala, kui sa sinna oled, siis tule siia ette. See on sinu oma, palju on.
kõik on Kristiina sõbrad! Yeah! Kas me paneme? Kõik Tartu koolid tulevad sinna, nii et... Sure.